Bonjour, si vous regardez cette vidéo, c'est que vous faites partie des amis que Micheline a souhaité avoir à ses côtés à l'occasion de ses 50 ans. Alors, laissez-vous guider par cette petite vidéo mélangée de photos qui peut-être va vous faire connaître une Micheline que vous ne connaissiez pas. Bonjour, c'est Micheline, ou Micheline, comme disent ceux qui éprouvent le désir de me houspiller. Et puis c'est plus original. C'est le samedi 3 octobre 1964, à 1h30 du matin, qu'une petite fille venait de pousser son premier cri à l'hôpital de Bavière. Sa maman, Christina Cash, et son papa, Henri Voyant, étaient heureux de la présenter à la famille, sous le prénom de Micheline. Dieu t'avait dessiné pour notre amour. Destiné, destiné. Tu m'étais destiné. Toi et moi, c'est pareil. Chacun croit choisir en amour le soleil de ses jours. Pourtant, tu sais bien que c'est le destin qui joue. Voilà, vous venez de voir quelques photos de l'enfance de Micheline, mais vous savez très bien comme moi qu'à l'époque, on ne faisait pas beaucoup de photos. Une chose que je peux vous dire, c'est que sa vie a changé il y a 18 ans d'ici, à 15 février. C'est Micheline, mademoiselle M. M comme mystérieuse, M comme coquine. Cela s'est passé jeudi. Il était environ 20 heures du soir. Je venais de quitter mes fonctions d'hôtesse à formation sanitaire lorsque tu es apparu, tel un jeune pur sang arabe. Je n'ai vu de toi que tes yeux, puisque ton visage était encagoulé. Tout est allé si vite. Tu m'as fait tomber à tes genoux. Tu m'as fait monter au 7e étage des plaisirs défendus. Mais ce n'était pour moi qu'une mise en boucle. Tu es parti, tel un cyclone. Pourquoi tant de précipitations? Qui es-tu, jeune étranger, qui sentait bon le sable chaud? Étais-tu de la légion étrangère? Oh, poésie, quand tu nous tiens, contacte-moi. De quelque manière que ce fût, mais contacte-moi. Alors à bientôt. Eh bien oui, vous l'aviez deviné, cet étranger c'est bien moi. Mais si j'ai fait cette vidéo à l'occasion des 50 ans de mon épouse, c'est tout simplement pour la remercier. Car grâce à elle, ça fait 18 ans que je vis une belle histoire d'amour. Et grâce à elle, aujourd'hui, je peux dire que j'ai une belle famille. Elle m'a d'abord apporté une fille, Virginie. Puis quelques temps après, elle me donna deux fils, Jérôme et Julien. Puis, on décida de créer notre petit nid d'amour, ici à Trot, où on s'y sent si bien. Puis, est venu le mariage de Virginie, où elle nous apporta Alexandre, un super beau fils. Et, il y a quelque temps, nous apprenions qu'on allait être grands-parents d'un petit Sacha, qu'on attend impatiemment. Mais, maintenant, je veux vraiment vous présenter ma femme. Alors, je vais vous montrer quelques images de ma femme, comme peut-être vous ne l'avez jamais vu. Mais moi, chaque fois que je regarde ces images, je les regarde. Alors, voici. Ma femme, mais sans fleurs, sans discours et sans la mairie. Pour le cœur, c'est chaque jour que l'on se marie. Ma femme, ma femme, glorieuse à
l'impression d'avoir cherché quelqu'un et d'en respirer toujours le parfum. Ma femme, ma femme. Depuis des années, elle porte mon nom. Ma vie chaque année porte son prénom. Ma femme, ma femme. C'est ma tendresse, ma passion, ma richesse, ma raison, ma folie, l'horizon de mon pays, ma chanson, les choses de la vie et le temps partagé. Jour et nuit, de nous rapprocher. Il m'est arrivé un soir de l'oublier. Elle a très bien su. Ma femme, ma femme. Jamais auprès d'elle je n'ai connu l'ennui. Et quand je suis seul, elle est ma nostalgie. Ma femme, ma femme. C'est ma tendresse, ma passion, ma rêve. Ma raison, ma folie, l'horizon de mon pays. Saviez-vous que Micheline aime se déguiser et mettre des chapeaux? Non? Alors regardez ces images. Micheline en amitié a toujours été une personne. Hello again. La preuve en image. Je reviens pour te dire je t'aime. J'ai noyé mon cœur dans mes peines. J'ai tant besoin de toi.
vécu des amours défendus, dormi dans des bras inconnus. J'en suis sorti toujours déçu. Je veux gommer les bleus de ta vie, mettre le soleil dans tes jours gris. C'est écrit sur les murs de mes nuits. Je veux t'aimer jusqu'à l'infini. Hello again, je reviens vers toi. Hello again, j'ai brisé mes tabous et mes chaînes. J'ai changé, tu verras. Malgré tout ce temps passé, je préférais ma liberté. Mais aujourd'hui vraiment je sais, l'amour sans toi ne vaut pas la peine. Tu es ma préférence et je t'aime. Mon cœur est comme un bateau ivre. Vivre sans toi ce n'est pas. J'ai changé, tu verras. Hello again, je reviens pour te dire je t'aime. Je veux couler ton cœur dans mes veines. Voilà, j'espère que ce film vous aura fait plaisir, comme à moi il m'a fait plaisir de le monter. Je sais, vous n'avez pas eu toute la vie de Micheline, car tout simplement je n'avais pas d'images ou de photos avant de me connaître, ou tout simplement que les images n'étaient pas nécessaires à vous montrer. Mais sachez une chose, que ça fait 18 ans que Micheline et moi nous vivons une grande histoire d'amour, et que cette histoire d'amour nous a vraiment emmené à fonder une famille que j'adore, une famille que je ne voudrais pas perdre. Alors aujourd'hui, c'est ton anniversaire, ma puce, c'était 50 ans. Mais aussi, c'est notre anniversaire de mariage, nos 15 ans de mariage. Alors je peux te dire qu'une chose, je te souhaite un très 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 bon anniversaire. Et je nous souhaite un très bon anniversaire. Encore des années et des années ensemble. Et la seule chose que je désire, c'est que le jour où je fermerai mes yeux, la seule image que j'aie encore, c'est ton image à toi. Et que dans ma tête résonne ton nom, ma puce, Micheline. Alors je t'aime, oui je t'aime, ma puce. Alors bon anniversaire, ma puce, et profite bien du reste de la vie. Bisous. Voilà. Merci. Et encore une bougie de soufflé, et encore une année passée.
joyeux anniversaire.